Сәлем, дуҫтар! Бөгөнгө сюжетыбыҙ Тимер-Йосипов исемдәге лицей-интернатта уңышлы эшләп килгән саңғы секция тураһында булыр. Лицей-интернатта еңел атлетика һәм саңғы спорты түңәрәге әүҙем эшләй. Унда ҡыҙҙар-егеттәр ҙур теләк менән шөғөлләнә. Күнекмәләрҙе физкультура уҡытыусыһы тәжрибәле саңғысы Азат Янтаһир улы Каиров үткәрә. Ул бында 20 йылдан ашыу эшләү дәүерендә бик күп еңеүселәр әҙерләгән. Уның уҡыусылары йыл һайын район, төбәк-ара, республика, Рәсәй кимәлендәге ярыштарҙа беренселекте яулай. 26 йыл буйы эшләгән ваҡытта 200-дән ашыу уҡыусыларҙы сығарҙым. Бик һөҙөмтәле, юғары разрядтар менән беренсе разрядтарҙы шутлап бөткөһөҙ, 41 кандидат мастера спорта, 4 мастер спорта, бик күп чемпиондарҙы воспитал. Ә еңеү пьедесталына күтәрелеү өсөн ышаныс ҡына түгел, ныҡлы һәм маҡсатлы әҙерлек кәрәк. Балалар тренерҙары менән бергә саңғыла йөрөү техникаһын үҙләштерә, йүгерә. Хатта ярыштарҙа ла бергәләп көс һынайҙар. Азат Янтаһир улы чемпион исемен йыш яулай, уҡыусылары ла унан ҡалышмай. Йәш спортсыларға ниндәй теләктәрегеҙ? Алдынғы урындар ғына алырға, алтын медалдарға, олимпийский чемпионға тиклем барып етергә. Яңыраҡ Рязань өлкәһе Сасово ҡалаһында полиатлон буйынса донъя беренселеге һәм чемпионаты үтте. Унда Азат Каиров етәкселегендә лицей-интернаттың 7-нсе класс уҡыусыһы Вилдан Нуриев республика йыйылмаһы командаһы исеменән сығыш яһаны һәм 14-15 йәшлектәр араһында чемпион исеменә лайыҡ булды. Уңыштарың турында һөйләп кит әле. Минең беренсе ярышым үтте Авдон ауылында. Мин анда беренсе урын алдым. Менә яңыраҡ ҡына Сасово ҡалаһына барҙыҡ һәм мин анда беренсе урын алып ҡайттым. Саңғы түңәрәгендә тәжрибәле саңғысыларға алмашҡа килеүсе кескәйҙәр ҙә шөғөлләнә. Тиҙҙән был балалар төрлө кимәлдәге ярыштарҙа үҙҙәрен һынап ҡараясаҡ. Саңғыла йөрөү һеҙгә оҡшаймы? Бик оҡшай. Минем саңғылаға бик шәп йөрөйөм. Минем чемпион булаһы килә. Саңғы спорты ул саф һауала ваҡытты файҙалы үткәреү мөмкинлеге. Ҡояшлы көн, ҡышҡы һыуыҡ, ҡыҙҙар-егеттәргә дәрт һәм яҡшы кәйеф килтерә. Тау-тау хәбәр өсөн Абдрахманова Йәмилә.